nang hong piangsakpa phawk in. A nihna bang hiam cih leh tu hun pen hun hoih lo hun ahih manin hai om mawk kei un. Pasian in ah bang a sem dingin ah hong deih hi hiam ci-in ah kan un ci mawk ahi ve. Topa minthanna hi ta hen. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in ah zon ding, kan ding. Ahi na, zon ding, kan ding, phawk ding, hong limgen mahmah hi ve. Na phawk hiam, na kan hiam, na zong hiam? Na phawk kei a, na kan kei a, na zon kei mawk leh kum 50, kum 60 khit tak ciangin ah na zon nop hangin ah na thatang in zo nawn lo ding a, khangnote sakhi tal bang a tai zialzial ding a, nang pen sumkuang bangin ah mi nungah kipei ding ci-in ah kuaman hong ngah nawn lo ding hi. Tua ahih manin ah na zon hun ding pen tu hun hi. Na kan hun ding pen tu hun hi. Na phawk hun ding pen tu hun hi ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah bang zong ding ka hiam ngaihsun in. Bang hiam na kan ding ngaihsun in. Bang hiam na phawk ding ngaihsun in. Kan in, zong in, phawk in cih mawk pen Pasian in ah a tate hong picingsak nuam, a khuisasa ding hong deih lo ahih manin ah na khangno lai-in ah ci ngiat ahi ve. I Lai Siangtho simna, na lungkham hun ding hong tung ding hi ci ve. Nuntakna nuamsa kei mah sing e. Ka bil in khua za nawn lo, ka mit in khua mu nawn lo. Na khuisat hun hong tung ding hi. Na khete khe ahih hangin ah a kizat theih loh hun hong tung ding hi. Na zat theih lai-in ah, na tai theih lai-in ah, na sep nop khat na sep zawh lai-in ah kan mengmeng in, zong mengmeng in, phawk dingte na phawk khak kei leh ni khat ni ciang Topa na thaman hong pia ding a, i gensa mah bangin ah na khangno hun kum 18 pan kum 40 kikal na zon hun, na phawk hun, na delh hun ahih nak leh Topa in ah hong khui sasak lo ding a, a hawm dingin ah Topa in ah thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah kong gen nop, kong vaikhak nop, a cian kong piak nop, nambat khatna ah na hihna taktak Jesu sungah kizongkhia in. Amen ci vo le. Na hihna taktak Jesu sungah kizongkhia in. Nidangin ah nasep ka zong a, tadensa na sim le uh cin nasep a dihlam hi. Khasum hoih mahmah, zong simsuk leng nopci mahmah. Ahi zongin a simsuksuk lai lecin a nuai-ah bang hiam cih leh pilna degree na koih lian a, tua ciangin ah work experience na koih zel a, tua teng i simsuk tak ciangin ah ei tawh kituak nawn lo zel hi. A khasum bel kituak hang e. A khasum kituak, a nasep zong kituak hang. Ahi zong a nuai-ah hih sem dingte pen bachelor a ngah khin, accountant a ngah khin, nasep zawh kum 5 pha khin, hong cih tak ciangin ah ei kipak kha lo zel hi. I hihna leitung ah i zon ciangin ah i pak khak zawhna om lo hi. Amen ci vo le. Tua ahih manin ah leitungah lasiamte hong kitel leh zong pha lo zel, melhoih hong kitel leh pha lo zel, i pha zawhna pilna hong kitel leh pha lo zel om lo ahih manin, ahi zongin ah Jesu Khrist sungah a ut khempeuh pha thei hi. Halleluiah. Khut beng a pia ni ne guai. Topa minthanna hi ta hen. Jesu sungah bangtan pilna kisam khol lo a, bang form nei kisam khol lo a, thugen siamna, la siamna, khuak pilna na kisam lo a, a kisam khat bek in ah om in ah Jesu up ding bek hi ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i gen nop khatna, na hihna taktak Jesu sungah hong kizongkhia in a ci nuam ka hi ve. Amen. A pualamah na kizonzon hangin ah ni khat ni ciang biakinn hong tung veve ding hi teh. Na thahat lai-in ah nang le nang kimuang in ah a pualamah minthanna, pilna, siamna, mi sangin ah pongman lo a siamna khat, pilna khat, zakhanna khat na zongzong in ah i tun zawh nading baih nawn lo hi. Leitungah mi minthang dingte amau kum 5, kum 6 ah na kisin khin ta. Ei tua khawngah nawi ne lai bang cih mawk ding, kisin nai lo. Tua ahih manin ah Pasian sungah i kitehna, i kizonna, biakinn i tun kei leh pen mun dang ei a ding mun om lo mawk hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah nang bang ciang degree pilna hong kat lo a, nang bang siamna hong kat lo a, nang bang watana pa hong kat lo hi. Na neih kei leh zong na hih bangbang tawh nong pai ciangin ah Pasian sungah nang a ding mun khat teitei om a. Halleluiah. Mun dangah nasep na ngah zo kei leh zong, mun dangah kuamah hong deih kei leh zong, Topa nang hong deih a, Topa nang hong sam a, ama kiang i zuat a, Topa sungah biakinn ah na nuntakna, ka nuntakna bang hiam ci-a nong kizonna Topa nong dot ngeingei leh Topa na phi hong pia ding hi. Amen. Topa na phi hong pia ding ahih manin ah tua a phi na ngah theih nadingin ah kineih ciang hi lo ding e, biakinn tung ciang hi lo dingin ah nong tun mah bangin ah na lungsim khempeuh tawh phat hun in phat inla, biak hun in bia inla, ngaih hun in ah zahzah na lungsim tawh Topa na bil na dawh nak leh ni khat ni ciang Topa hopihna khat hong om ding a, na zak ngei lo khat, na lamen ngei lo khat nangawn tawh Topa na lampi khat zangin ah Topa thupha hong pia thei hi. Ute naute, na hihna taktak Jesu sungah hong kizong in. Thungetna tawh hong zong in, biakna tawh hong zong in. Halleluiah. Na lawm ngaih nu, na lawm ngaih pa biakinn khawng pai nuam kei leh nang na pai veve zo lai diam? Khangno leitung kingitna, kingaihna, kigual, kikhangual ngaihnate om loin Pasian lian mah misuan in ah nang nong pai ngam diam? Ute naute, biakinn i pai ciangin a hang tampi om thei hi. Pasian sungah kizonna, Pasian lunggulh veva sangin ah i lawmnu khat hong pai ding, i lawmpa khat hong pai ding, kuan la sa hiam, kuan bang hi hiam? Pasian sungah i kizon sangin ah a mu ding, a en ding ciangin ah biakinn kipai zel ahih manin ah kimu lo. I kuan lam, i ciah lam kibang ahi na. Tua ahih manin ah lunggulh velvalna tawh Pasian lunggulh a, inn panin ah Pasian hopihna khat teitei tuzan a kammal khat za dingin ah biakinn pai ning ci-in ah ki-apna nong neih leh Topa hopihna hong pai ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah biakinn i pai pen nipi ni ahih manin ah biakinn pai hi lo a, pai nadingin ah Topa Jesu thawhkik ni hi mah a, tua thawhkik ni pen nang a dingin ah tuni bel a tuam vilvel in ah Pasian nasepna, Kha Siangtho lawnna khat teitei, lasate khat pan, lasate tung pan ahi zongin ah, thugente tung pan ahi zongin ah, chairman tung pan, music tumte khat teitei pan Pasian lawnna aw khat ka za ding hi ci-in ah hong pai lecin biakinn pai nading thadah ding om lo hi. Amen. Ute naute, nambat nihna bang vai khak nuam ka hiam cih leh, na picin theih nading geelna nei in. Geelna nak thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah naupang kum 3, kum 5 le kum 20 gual i nuntak zia kibang lo hi. I lungsim kikim lo hi. Nang khensatna khangno hun sungah a lut hi ta na hih manin ah na geel ngel a kul hi. Amen ci vo le. Limtaka geelna om kei leh bang ci ta le, mihingte kisia ci mawk ahi ve. Tuni-in ah nang bang geelna nei? Kha khat sung bang geelna nei? Kum khat sung bang geelna nei? Ute naute, geelna i cih pen i picin nading kal hi a, geelna na neih ngei se kei leh cikmah ciangin ah picin ngei lo ding. Na picin ngei kei leh cikmah ciang sum khol ngei lo ding. Sum na khol ngei kei leh cikmah ciang zi nei thei lo ding ci leh na lau kei la maw? Picing thei lo ding. A kizom to dimdiam hi-in ah, nang na nuntakna sungah picinna i ngah theih nadingin ah i kum a tam man a a kipicing hi peuhmah lo. Kei zong a picing dek sua hi lo. I nu i pate kum 60, kum 70te zong a picin man a a kum tua zah pha hi lo. Picinna i cih pen kithawina, geelna tawh kingah mahmah. Kum 5, kum 10 nangawn zong nak a picing thei lua hi. Kum 20 nangawn zong picing thei lua hi. Tua ahih manin ah i picin nadingin ah na picinna nang bang geelna, bang planning nei, tua thupi hi ve. Tangval lai na hih leh, Tua ciangin ah nu na hih leh, pa na hih leh, ahi na, nungak lai na hih leh, na nungak kawm mah in ah picing ei hong kicih theihna dingin ah, tangval na hih leh zong, aw, hih pa picing ei hong kicih theihna dingin ah, i kisin ding, i gel ding, malai, malai gual i ngaihsut ding pen nakpi takin ah thupi hi. A thumna ah, na lawmte lakah kibual in, invest in your friend. Leitungah mihau a kicite pen investment a haute le lai ve. Investment bai tan, zekzang, piakhia ngam, ahi na, piakhia ngam cih tak ciangin ah, a mangthang ni lo, a pung ding, a met ding a khahkhia. Tua ciangin gam thumna khawng, tua ciangin ah i Kawlgam mahmah nangawn zong, inn mun hau i cihte, mawtaw hau i cihte, a tamzaw pen amau investment na na pia ngam uh, na na piakhia man a tua tawh mihau a tang ahi ve. Tu-in ah a sum lam gen nai khin hi, ei a pen a mihing mahmah, ahi na, ki-invest ding hi ve. Ki-invest ding, kibang ci invest ding, lawm le gualte lakah kihel ding. Amen ci vo le. Mi lakah na kihel kei leh mi lau ding na hi ve khatvei ciang. Mi lau mawk lecin bangci nuntak mawk ding. Tua ahih manin ah Vietnam ah, Vietnam gal lai-in ah lau lua mahmah ciangin ah khuapi sung pan a gampalak a tai papi khat thu nidang zong hi a gen ngei kai ve. Kum 30 val gampalak ah amau pa ta kia om in ah, a tawpna kimukhia in ah, khuasung panin ah thuneite in gampalak pan a pa tan tuah a, a galtai cil un ah a tapa ngek lai a nu si, a nu si. A pa in ah a ta ngek angah pom in ah tua tawh sih ding lau in ah gampalak zuan ta hi a, pai, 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 pai in ah a tawpna gam thukpi tung ahih manin ah mihing tawh kizopna limlim tat. Gam sungah kum 36 sung a pa ta in om a, a pa teek ta, a tapa kum 10, a ngek lai a puak ci leng kum 30 le kum, kum 40 nai pha ta ve. Kum 36 val ta. No gampalak ah kum 30 val bangci nungtak na uh a, bang ne na uh a, bang puansilh na uh a ci-in ah dotna tampi zong kidong a. A mit hah limlim uh, mihing mit ahih sam hangin ah a mit man lo. Ganhing dan pian in ah mi en leh lau e ci-in ah cih bangin ah, a kampau gen nai kei ni, a mit hah limlim zong kum 30 val mihing kici mu ngei lo mawk uh ahih manin ah lamdang sa in ah lau mahmah uh hi ve. Ute naute, na nuntakna, na khangualte lakah invest in. Halleluiah. Kibual in. Na lawmte lakah nuikhawm un. Na lawmte lakah bual unla, na lawmte lakah a kisap leh zong kisel mai. Ahi na, nung khawng ai khawng a debate na bawl dan uh zong a thupi mahmah hi ve. Tua hi manin ah tua dan a kibual kihel lehang khat le khat kitel in ah, khat le khat i dan kimu in ah, tua kilawmtakna sungah sin thei ahi lo, lai sin dan a sin thei ahi lo thupha tampi tak hong lut ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah na bangmah Malay pau, Sen pau, Mang pau na theih loh hangin ah biakna sungah bual photphot lecin, biakna sungah nuamsa phot lecin, Topa'n pilna hong gual lel ding ahi ve. Amen.